ҡыҙҙар малайҙар, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Һаумалайсан апай! Йә, йүгерегеҙ яныма. Шамил, Латифа, Мораҙым, Гөлназ, Сулпан. Килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йә, уңайлы итеп ултырығыҙ әле. Һаумалайсан апай! Һаумы, Сулпан. Йә, дуҫтарым, әйтегеҙ әле, ҙур үҫкәс кем булғығыҙ килә? Минең артист булам килә. Шәп һөнәр. Мин һатыусы булам, матур күлдәктәр һатам. Афарин, Латифа. Сулпан, һин? Ә мин кәнфит һатыусы булам. Шәп, Сулпан. Мораҙым, һин? Мин үҫкәс һалдат булам. Ой, өйлөбөҙҙө һаҡларһың инде, әйбәт. Шамил? Әсәйем батырым тип ята мине. Шуңа ла батыр булам. Афарин, шәп һөнәрҙәр һайлағанһығыҙ. Бигерәк тә Шамилдың яуабы оҡшаны миңә. Егет булһа ут булһын, ике күҙе мут булһын тиҙәрме әле? Батыр егет ил күркәтте минең олатайым. Ысынлап та, тап шулай. Бына хәҙер һөйләйәсәк әкиәтемдә лә Батырҡай исемле егет үҙенең ҡыйыулығы арҡаһында бөтә илде дөйөүҙән яҡлап алып ҡала. Шунан әкиәт тыңларға әҙерһегеҙме? Әйҙә! Был шәп әкиәтте Флүр ағай Яхин ижад иткән. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Булған ти борон бер төбәк. Ошо төбәктә кешеләр төйәкләнеп йәшәгән. Улар әллә ниҙә сикмәй генә көн күргән. Шулай, байлыҡ-муллыҡта ғына рәхәтләнеп йәшәп ятҡанда, төбәккә көтмәгәндә бәлә килгән. Һәр төн һайын ҡара дауыл сыға ла кешеләргә әллә күпме ҡаза килтерә икән. Бәләнең сәбәбен асыҡламаҡ булып, төбәктең иң оло кешеләре, аҡһаҡалдары йыйылышып, кәңәш ҡорғандар ти. Һәр ир егеткә хаҡҡа баҫырға һәм бәлә килтереүсене күҙләргә ҡушыла. Ләкин төбәктең гел рәхәттә йәшәп өйрәнгән күпселек ирҙәре яҡлау ғына түгел, ҡурҡаҡ та булып сыға. Араларынан бер Батырҡай исемле йәш егет кенә был эшкә баҙнат итә. Иртәгәһенә аҡһаҡалдар ир егеттәрҙе йәнә саҡырта. Батырҡай иһә күргәндәрен былай тип тасуирлаған. Кәүҙәгә бөйөк, тирәк хәтле. Башы һыйырҙыҡына, ауыҙы эттекенә оҡшаған. Тәне һирәк кенә шырт йөн менән ҡапланған. Аяҡ-ҡулы бесәйҙеке һымаҡ бер нәмә күл янына шым ғына килде лә, уның һыуын яртылаш тиерлек эсеп ары китте тигән. Аҡһаҡалдар дауыл эйәһенең дөйөү икән аңлап ҡалған. Шулай итеп, тиҙ арала ир егеттәр уҡ-һаҙаҡ менән ҡоралланып яуға киткән ти. Улар йәшһең әле тип Батырҡайҙы үҙҙәре менән алмағандар. Әммә дөйөүгә ҡаршы һуғышҡа киткән был ирҙәр һыуға батҡандай юғалған да ҡуйған ти. Теге дөйөү төндә һаман дауыл ҡуптарған икән. Батырҡай бер үҙем булһа ла дөйөүҙе эҙләп китәм тигән ҡарарға килгән. 3 көн, 3 төн бер туҡтамай барғас, ял итеп алыу өсөн ҙур бер ағас ҡыуышына инеп ятҡан. Аҙмы, күпме йоҡлап алғас, ниндәйҙер имәнес тауышҡа уянып китә. Күҙҙәрен асып ебәрһә, ни күҙе менән күрһен. Ул ултырған ағасты 2-3 ҡатлап быуар йылан уратҡан. Батырҡай тиҙ генә арҡан һымаҡ уралған йыланды алып ташлаған ти. Быуар йылан батыр егеттән ҡасыуҙы хәйерлерәк күргән. Ыҫылтай китеп барған ти. Йәгъдәле дуҫтарым, бына мин һеҙгә ошондай таҡталар таратып бирәмен. Тот, Сулпан. Быныһы Гөлназға, Мораҙым, һиңә алдығыҙға һалығыҙ әле. Быныһы Шамилға һәм Латифаға. Һеҙ ошо таҡталарға пластилиндан шул быуар йыланды эшләп ҡарағыҙ әле. Һеҙ эшкә тотоноғоҙ, ә мин әкиәтемде дауам итәйем.
Шулай итеп егет йыланды эҙәрлекләп киткән. Йылан күп тә бармаған бер бәләкәй генә тишеккә инеп юғалған. Батырҡай был тишекте үҙенең бысағы менән соҡой башлаған. Һеҙ эшләгеҙ, оялып ултырмағыҙ. Соҡоған һайын тишек киңәйә барып, ҙур бер көмбәҙле мәмерйәгә тоташҡан. Ер аҫты булһа ла, мәмерйә эсе көндөҙгө һымаҡ яп-яҡты имеш. Артабан үтәйем тиһә, алдында ғына бүре ҙурлыҡ эт ятҡанын күрә егет. Батырҡай эткә иң аҡтыҡ ризыҡтарын ырғытҡан. Шунда эт телгә килеп, былай тигән: «Мин ғүмерем буйы дейеүгә тоғро хеҙмәт иттем. Тик бер ваҡытта ла ашағаным булманы. Ни йомошоң бар?» Бына шулай тигән эт. «Дейеүгә илткән юлды күрһәт» тигән Батырҡай. Эт Батырҡайҙы ҡая ыңына алып инеп киткән. Өңдөң ауыҙында әллә нисә ҡатлы ишектей. Эт «һоу-һоу» тип өргән тауышҡа ишектәр үҙҙәренән-үҙҙәре асылып барған. Иң төпкө ишектән һылыу ҡыҙ килеп сыҡҡан да: «Ҡас һин ул дейеүҙән, һәләк итер үҙеңде», тип әйткән. «Юҡ, мин дейеүҙән ҡасыр өсөн килмәнем. Әйт һин уның ҡайҙа икәнен, юлды өйрәт», тигән егет. «Юлды өйрәтеүен өйрәтермен дә ул. Белмәйем, һин уны еңә алырһың микән? Дейеү бик көслө, дейеүҙең көсөнөң тағы ла бер сере бар. Ошо өңдөң төньяғында үле шишмә аға. Дейеү яу ерҙәрҙе ошо үле шишмәнең һауы менән ҡырып бөтөрҙө. Ә инде көньяғында тере шишмә аға. Бына шул тере шишмәнең һауын бөркһәң, кеше терелеп китә тип һөйләгән был ҡыҙыҡай. Тик дейеү уны үҙе һаҡлай тиеп тә өҫтәгән. Ҡыҙ Батырҡайға үҙенең исеме Һылыуҡай булыуын әйткән. Шунан дейеүгә илтә торған юлды өйрәтеп хушлашҡан. Өң тигәнең әлеге лә баяғы шул үҙе төпһөҙ, үҙе яҡты мәмерйә имеш. Батырҡай алыҫ китергә лә өлгөрмәгән, таҡыя баш ҡурайҙар үҫкән бер аҡланға барып сыҡҡан. Шул саҡ баяғы быуар йылан уның юлына арҡыры төшөп, уралып ятҡан. Егет тә, йылан да бер-береһенә ҡарашып, 2 көнлөк, 2 төнлөк ваҡытты уҙғарғандар ти. 3-нсө тәүлектә икеһе лә бик ныҡ арыған. Йоҡо менән алышыу ҡыйынлаша башлаған. Егет ултыра торғас хәйлә уйлаған. Үҫеп ултырған ҡурай көпшәһен ҡырҡып алған да, уға тишектәр яһап, моңло бер көй уйнап ебәргән. Йылан ошо мәлдән файҙаланып, тиҙ генә йыуан көпшәле бер ҡурай эсенә кереп ҡасҡан да ти. Батырҡай уйнаған көй тылсымына иҙерәп кенә шунда йоҡлап та киткән был йылан. Батырҡайға шул ғына кәрәк. Тиҙ генә усаҡ яғып, йыуан ҡурайҙы төбөнән ҡырҡып, шул усаҡҡа ташлаған. Йыланға гөлтләп ут ҡапҡан, һауаға ҡара һөрөмлө, һаҫыҡ төтөн еҫе сыҡҡан. Төтөн таралғас, Батырҡай үҙенең бейек ҡаялар уратымында ҡалғанын күргән. Ни эшләргә? Ҡайҙан сығырға? Был оҙон мәмерйә һыу юлы булырға тейеш. Ингән урыны булғас, сыҡҡан ере лә барҙыр тип уйлаған ул. Шунан тиҙ генә кипкән үлән, ҡыу сыбыҡтар йыйып, тағын ут яғып ебәргән. Батырҡай төтөн юлынан эйәргән. Оҙаҡламай ер өҫтөнә килеп сыҡҡан һәм шундуҡ үҙенең килгәнен мотлаҡ беләсәк дейеү менән алышҡа әҙерләнә башлаған. Дейеүгә лә бары тик хәйләндең генә көсө етерен яҡшы аңлаған Батырҡай. Шуның өсөн дә үтә күренмәле бер таш табып, үҙе шуның артына боҫҡанда, дейеүҙе көтә башлаған. Дейеү күренеү менән үҙе былай тип һөрәнләй ти: «Йә, тиҙерәк кил, күпме көтөргә була һине? Әллә минән ҡурҡып, ҡасып йөрөйһөңмө? Эй, дейеү!» Дейеү егеткә һуғам тип үтә күренмәле ташҡа тондорған. Батырҡай
таш артынан. «Эй, шулай һугалар меней, ныграк, әйдә ныграк киҙә!» дип шарҡылдап көлөп дейеүҙе үртәгән. Уныһы йән көсөнә ташҡа тағын һуҡҡан. Типкән, таштар алып бәргән. Ауыҙынан уттар бөрккән. Йәнһеҙ таш менән алыша торғас, йәне алҡымына еткән. Тамам хәлһеҙләнеп, ергә гөрһөлдәп ауған ти был дейеү. Батырҡай таш артынан сығып, дейеүгә утлы гөл һипкән. Шул ваҡыт ер һелкетеп, дейеү үкереп ебәргән ти. Батырҡайҙың иҫенә ҡапыл Һылыуҡай һөйләгән Үлеһыу шишмәһе төшкән. Егет шунда сапҡан. Шатланып, таҡыяһына үлеһыу тултырған да кире йүгергән. Егет дейеү был мәлде иҫ йыйып тороп ултырған булған. Шунан егет тиҙ генә үҙенең таҡыяһынан алып бер тамсы һыуҙы дейеүгә бөркөүе була. Теге дейеү үҙе ташҡа әйләнеп ҡатҡан да ҡуйған ти. Бына шулай итеп, егет ысын батырға әйләнгән. Һылыуҡайҙы ҡая өңөнән алып сығып, үҙенә кәләшлеккә һоратҡан. Дейеү менән алышта һәләк булған батырҙарҙы көньяҡтағы Тереһыу шишмәһенән һыу алып, барыһын да терелткән ти егет. Бына шулай үткәндәрем. Батырҡай хаҡындағы әкиәтем аҙағына ла етте. Оҡшанымы һеҙгә? Оҡшаны. Ҡана, һеҙ йыландарығыҙҙы эшләп тә бөткәнегеҙ ахыры. Әйҙә ҡарайыҡ әле. Шамил, әйҙә һинекенән башлайыҡ. Был Шамилдың йыланы. Йыланға оҡшап тора, әйбет. Афарин. Әле. Латифа, әйҙә һинекен ҡарайыҡ әле. Әлә. Латифаның йыланы гөлләмә сәскәләр тотоп. Ҡайҙа китеп бара икән ул? Берәйһен ҡотларға китеп бара инде, әйбет. Әллә Латифаның үҙенә сәскәләр бүләк итергә теләйме икән? Бик шәп эшләгәнһең, матур. Афарин. Сулпан, әйҙә һинекен ҡарайыҡ әле. Мына был Сулпандың йыланы. Ҡарағыҙ әле, оҙон төлөндә эшләп ҡуйған. Ҡом өҫтөнән шыуышып китеп бара икән, әйбет. Был беҙҙең Гөлназдың йыланы. Ҡарағыҙ әле, Гөлназ уға күҙҙәрен ҡайһылай ҙур иттереп эшләгән. Һәйбәт күрһен өсөн. Шулаймы? Был беҙҙең Мораҙымдың эше. Мораҙым йыландың үҙен генә түгел, йылан йәшәгән теге өңдө лә эшләп ҡуйған. Шәп килеп сыҡҡан. Афарин. Һеҙҙең йыланығыҙ бигерәк матур килеп сыҡҡан икән дә. Бер дә теге әкиәттәге юха быуар йыланға оҡшамаған. Әкиәттәге йылан Насарина. Батырҡай ҡуш йөрәкле егет. Ибет. Беҙҙән дә ҡурҡманы. Беҙҙең малайҙары ҡарҡаҡ түгел. Шундай батыр булһаң ине. Шамил, һинең дә, Мораҙымдың да тап шундай ҡыйыу, бер нәмәнән дә ҡурҡмаҫ егет булып үҫерегеҙгә ышанам мин. Бөгөнгә, ҡыҙҙар, егеттәр, әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙең менән хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ үҫкәндәрем, йүгерегеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.